नायनायदि आतुमसा दिनै हर थानायो हरनि 12ता हायमो त्रि थाङै दंमानि जराव आतुमसा नकनि हरदा बासाखा ना तामुंखा साइमालिया अबै न गान्ति खामै थांखा abo tabuk watui jora songnani suknani belai bejuwa klaijak sini bukje khoroksa Saudradapur bisi tai Ramsundor para bukhujungni mung hangke Bibirani Debborma bini no ganti atumsa horo mukri thangi tongma jarao hor jelai jelai warok permani khanawi basai naklai naimani no khamjak belai jelai jelai nukha belai wana jak hata mungkha atumsa hor jorao baikani no ganti khamka abo belai bo wana jagai tabu bo songnani belai bejuang jagai tongkha naisingaidi tei rok sijak thapa rok bebang nokni mani rok tei rok khotingkha tan bisingo tabung naidi hi o watui jora baike hor basai jak khamka na tamkha khamka saimalia belai wana jak bukhukjak bini no ganti khamai tau galangini mungjak nainai baidi o watui jora baike nok rok khamka odibro belai wana jagai bukhuk tabuk bo songnani belai ni bejuang jagai tongkha nainai baidi tamkha khamak laikhabo boroni hor basakha naidi galangini mungjak nini nok khampru kamini borok le phapakya ha kamini borok phapakya nang siring mokorok dangkha hor khampuru kamini borok kisa saikhinar de paran borok phapakya naidi iko tabu slami ma tongkha watui jora bo songlainani belai bejuwa kjajak kamini borok phakya hipan siring mokorong phano bebak borok phai sokmai malia hor mukri thangai tongmani jorawa kunmote khaksa kisa torokha bebak to toroklia khamai no thangka hinui manobo tak bejuang laijak songnani sungnani chalainani maslam chinai watui jorao।